my people dem o, I don still carry my Regina, as I dey call am, Gina Beauty. Na I dey call her o. Una know say day before yesterday, na Regina complete 24 years. Yes, in case you don't know who be Regina Daniels, na the lady photo una dey see for my screen. Yes, 2 days ago, na she celebrate, on the 10th, na she celebrate her 24th birthday. The mother of two celebrate her birthday in grand style. Oh, my people dem, no be small love na her colleague, workers, and family members show her. Una know say Nigerians, they can always see something wrong in everything. Your happiness, they will see something wrong in your happiness. If people dey celebrate you, they go see things wrong, say people dey celebrate you. They will always look for something to talk. Since, because why? Because say they never experience that kind of love for their life. So if they see say another person dey experience am, e just be like film trick for their eye. So my people dem, una know say I share video today when Regina dey cry, when she dey appreciate her family, how she dey appreciate her friends, her colleague, how she talk say people dey talk say the love wey dey show her na fake love because of say she get money, because say she marry man wey e get money, because of say she be popular person, say if she no get money, so nobody go celebrate her like this. Before nko? Before nko? My people dem, na the video na una dey see o, as Regina friends, workers, both the second wife, everybody, they come together just to celebrate her. Na so they buy her gift, they buy her cake, they do that money flower, that flower that they do with money. Na so they come together, begin to dey dance, sing happy birthday song for her. They begin to dey celebrate her, dey jolly with her. So na this particular video na make Nigerians dey feel say everybody wey e be say e dey around Regina Daniels, say na fake love na they dey show her. Say no be real. Say na 'cause say she gets money. That is why everybody dey try to dey want dey show her say they care or one thing, one thing. So my people dem, Regina na one hardworking Nollywood actress. This woman is beautiful. Regina no be person wey dey carry body. If Regina person wey dey carry body, we for know. We for know. People go talk say, "Eh, she too dey show off." If she no show off, wetin she wan dey show? She's a celebrity. Una wey be say una dey talk say she too dey show off. Even the small garri wey una dey chop, una dey still dey show am to public, say una dey chop garri. Talk less of person wey e be say e get everything, wey e be say God don bless am in abundance. God come give am rich husband wey e be say e go take care of her. Rich husband wey e be say e dey show her love. Rich husband wey e be say e go stand by her. Una say make she no show off. Even we wey be say we dey soak garri, we dey still dey try to dey show off, dey let them know say at least we still dey okay, at least we fit still dey afford, even though na one square meal or two square meal a day, we fit still dey afford am. You guys understand? So na the videos dem be this one. This na one Nollywood actress wey they call Sharon, as they don come together to celebrate Regina Daniels, both Regina Daniels colleague. Na the videos, this other one na Regina Daniels colleague, while this other one na her friends for inside the Nollywood industry na come together to celebrate Regina Daniels in a grand style. As they come pray for her, they cook her, they surprise her. Even Regina Daniels' mom, Rita Daniels, was there. My people dem, yesterday, her Regina Daniels celebration was massive. Like, it was massive. Na mad o. So I'm still gonna be celebrating Regina because Regina na one person that I love so much when it comes to the Nollywood industry. I so much love Regina Daniels. Like, I love her courage. People don talk, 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 talk tire. She no dey answer. She no care. You guys can say whatsoever you want to say. Her happiness is her happiness. Her family is her family. You guys understand. I know say when Regina married before, everybody drag am, but e don pass that time. Now it's time for celebration. We need to celebrate with those that are celebrating and party with those that are partying, so that when e reach our turn, we will say people go celebrate us too. You guys understand. I want to say happy birthday to Regina Daniels. It's still her birthday. I pray say may God grant you all your heart desires and may God protect you. God go reward you for all your good work and God go protect you. God go keep you whole and God go provide for you so that you go still support the needy. People say they need help. And people say you don dey help too. God go replenish your pockets in Jesus' name. So my people dem, na wetin I carry come una table. In case una no know, make I tell una, Regina, the way I take love Yul Edochie family, I love people differently and I have my reason of supporting people differently. You guys understand? So Regina na one person wey say I still hold dear to my heart. You guys understand? So I'm gonna be standing by this young lady through thick and thin. So happy birthday once again. Love you, Gina. Have fun. It's still your birthday. Just have fun. Have fun. Even the people say they dey around you, they be fake. Have fun because this life, nothing dey inside. You understand? Have fun. Forget wetin people go talk. Have enough fun.